Ty razem. Pokołysz się chwilę, kolana razem. Przechodzimy do roll up, roll down. Miednica ustawiona neutralnie. Kolce biodrowe spojenie łonowe w jednej linii. Doklej delikatnie lędźwia do maty. Obniż kolce biodrowe w dół. Odkręć lędźwia od maty. Kolce biodrowe delikatnie w górę. Znajdź pozycję neutralną miednicy, tak żeby napięcie z przodu brzucha w dole nad kością łonową oraz w lędźwiach zrównoważyło się. Wydech. Przenieś ramiona nad głowę. Wciągnij brzuch. Wydech. Suń żebra. Wdech. Wciągasz brzuch, ramiona nad głowę. Wydech. Kręg po kręgu. Idziemy do przodu. Wydech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Przenosisz ramiona do tyłu. A dotykamy dzwonka na choince, mamy dużą piłkę pod brzuchem. Z wydechem kręg po kręgu w dół. Jeszcze raz, mocno. Z wydechem wchodzisz w dół. Wdech. Wciągasz brzuch, ramię na górę, wydech. Wychodzimy w dół. Głowa, szyja luźno. Wydech z przodu. I z wydechem mocno napinając brzuch. Kręg po kręgu wchodzimy w dół. Nie odrywaj nóg. Zostań. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Popraw matę. Z wydechem. Nogi w górę, wdech. Dół brzucha. Zapada się, wciągasz brzuch. Wydech. Wyjdź klatką piersiową w górę na napiętym brzuchu. Wydech. Wciągnij brzuch. Wydech. Wydech. Wzrok skierowany w połowie ud. Patrz między uda. Wydech, wdech. Wydech, wdech. Zatrzymaj, skręć się w kierunku prawej nogi. Ramię na zewnątrz. Wdech. Wydech. Zatrzymaj, skręć się w kierunku lewej nogi. Ramię na zewnątrz. Wdech. Dynamicznie, szybciej. Wydech. Wdech. Stabilizujemy biodra. Zatrzymaj. Wydech. Opuść klatkę piersiową. Wydech. Nie odrywaj lędźwi. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech, wciągasz brzuch. Wydech, idziesz niżej. Wdech, bez odrywania lędźwi. Wydech. Wdech. Wydech. Ćwiczenie nie dla osób mających problemy z odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa. W tym ćwiczeniu nie uczestniczycie, robicie opusty na zmianę obu nóg. Wydech. Przyciągnij. Dynamiczna joga po świętach. Rozluźnij plecy, rozluźnij nogi, rozluźnij stawy biodrowe. Kolana na zewnątrz, stopy luźno. Leżymy. Postaw lewą nogę na macie. Wydech, wciągnij brzuch z wydechem. Idziemy trzymając się pod prawym kolanem.